Vakeren soj o meribe hako, a oleske na spreminen tumen. Allahu ekber. Koj amendar spremno avdive te merel? Nek vazdel pe vas, hajde. Koj avdive spremno te merel? Sare dara. Niko na vazda amaro vas, soske na inam spremno. A te phenel amenge dži kova, injan spremno te džan ki Makedonija? Ehe! Sare, soske Mercedes si ma, benzini si ma, pare si ma, kartice si ma, geljum be za čas. الله أكبر، الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. I zahvala, phralalen, pripadinela amare Gospodariske Allaheske subhanahu ve teala. A o salavati hem o selami amare kamle pejgamberiske Muhammediske sallallahu alejhi ve sellem, leske familijake, leske amalenge, hem sarenge kolenge so sledinen, hem so ka sledinen vera Islam dži ko sudnjo dive. Pa ka zahvalina amare Gospodari Allahi subhanahu ve teala, so kerđa amen muslimanja. A pana pobudar ka molina Allahi te živina sar muslimanja. Ama pana pobudar, pobudar ka molina Allahi te mera sar muslimanja, ja Rabbil alemin. Hem elhamdulillah, so Allahi omogućinđa amenge, hem dozvolinđa amenge te vazda amare vasta te kera oleske dova. Nane pošukar, phralalen. Nane pošukar nego jekh muslimani te vazdel pe vasta hem te kerel dova Allaheske subhanahu ve teala, a džanel korkoro so lesko Gospodari šunol le hem dikhol le. Pazin, akava iman, akava verovanje ko Allahi, niko nane, kokori hinan, mange dži kastar diso so na dikhel le. Rode pomoć dži kastar so na dikhel le. Hem rode oprost dži kastar te oprostinel te haramija so na dikhel le. Koj dova? Amaro Gospodari, o Allahi subhanahu ve teala. Oleske elhamdulillah so Allahi kerđa amen odova muslimanja, te verina amen ano dova so na dikha amare Gospodari. Elhamdulillah. Vallahi, zahvalin Allahi so Allahi dinđa tut asavko mogućnost te ove muslimani, te rode, te kere dova e Allaheske subhanahu ve teala. Koto najbare ibadetija so šaj Allahi te del amen hine, ko akava sveto tani dova. A kokoro namazi tano dova. Kokoro namazi tano, soske ko namazi ke el Fatiha tu kere lafi Allahi hem rode koto Allahi. Ihdina siratel mustakim. Uputin ma ko pravo drumo. Odoleske o Allahi subhanahu ve teala so phenela amenge: Ako me robija pučen tut mandar, me hinum sigurno paše. Pazinen akava. Ako me robija pučen tut mandar, me hinum sigurno paše, odazivina ma e dovenge kana o manuš molinol ma. Ki sura Al-Bakara, 186-to ajeti. So znači akava? Tu te kere dova, te molin Allahi, ne mora te rupine, te skačine, te pištine. Ne mora te pištine, bre. Nego ker dova, o Allahi te šunol tut. Hem šunol tut 100%, hem an tute te kere dova, o Allahi šunol tut. Phenela o Allahi, me odazivina ma okoleske so kerel mange dova. So znači dova? Tu kana ka kere dova, o Allahi ka priminol ti dova. Ka priminol ti dova. Tumaro Gospodari vakerđa: vikinen ma, zamolinen ma, a me ka odazivina ma. Hadisi kudsi, Allahi subhanahu ve teala vakerol. Allahu ekber. O tumen me robja, sare tumen hinen ki zabluda. Pazin akava lafi, Allahi so vakerela amen. Sare tumen hinen ki zabluda. Osim kas me uputinav. Allahu ekber. Sare ki zabluda, osim o Allahi kas uputinol. Allahi tut uputinđa. So znači akava? O Allahi mangol te čhivol tut ko dženeti. Hem uputinđa tut. Hem phenel sare ki zabluda, osim me kas mangav te uputinav. A me kas mangav, odova mangol te džal ko dženeti. A tu inan odova. Tu inan odova. Pa so phenel dalje? Osim okola so uputinav len me, pa molinen ma za uputu, me ka uputinav tumen. Molinen ma, so znači? Keren mange dova, me te uputinav tumen. Možda akana tu na hinan, tu hinan uputimo. A ti daj, to dad nane uputime. To phral nane uputimo. Ti phen. More, to čhavo nane uputimo, subhanallah. Pa so valjani te kere? Te kere, molinen ma, phenel Allahi. Molin ma te uputinav len. So znači, valjani te ušte hem te kere dova, pa Allahi te uputinel odova to tu kas mange. Elhamdulillah, so Allahi mukhlja peske odova. Na mukhlja amenge, amen te odlučina ko te urel ko islam, ko te niklol ko islam. Nego Allahi mukhlja peske odova. Te mukhola sine amenge, kas bi uputine? Normalno te familija. Te romnja, te čhaven, te daja, te dade, odova. Aba tu inan uputimo, tu inan muslimani, tu inan hadžija, tu inan sa, aba ti romni nigde. Te čhave nigde. So značinela akava? Akava značinela so tu na uputine, nego o Allahi subhanahu ve teala uputinela kas mangol. Kas mangol. Leske, ako mange dži kote ki ti familija te uputinel pe, molin te Gospodari Allahi subhanahu ve teala. O tumen me robja, tumen hinen sare bukhale. Pazin akana. Tumen hinen sare bukhale, osim okole me so pravarav len. Kobor manuša soven bukhale? A? Džane kobor manuša soven bukhale? Džane kobor manuša roven ko ti bukh? Džane kobor manuša nane len pare te han te pijen? Amen samo phravi kanta. Samo phrav ti kanta. Dikh kobor habe odote isi. So manuša žudinen, molinen Allahi odova te han so tu forde. Kobor dinđa amen Allahi subhanahu ve teala. Hem na kera dova, pa na kera leske dova, ja Rabbi, de ma te hav. Na kera leske dova, bistra dova, soske isi amen dosta. A manuša roden, keren dova, o Allahi subhanahu ve teala. Samo te del len te han te pijen, na mangen luksuzija on. Samo te han hem te pijen. Leske ako Allahi dinđa tut te has, ov zahvalno Allahiske subhanahu ve teala. O tumen me robja, tumen hinen bi uravde, osim okolen so me urava. Vallahi billahi. Hinama svedoki amen sare, angleder ani Kosova, ani Srbija, ani Makedonija, kana delina sine te phenav harči, ma o čhave roven za jekh jakna, bre. O čhave roven za jekh igračka, bre. Nane len. Amen akate živina sar kralja naspram lende. Ama molin Allahi, Allah te del len, ja Rabbi. Te bajakerel lengoro rizko nane le, ja Rabbi. Amen te bajakerel amaro imani, se si amen rizki. Nane amen imani. Si amen pare, nane amen imani. Isi amen pare, nane amen dar koto Allahi. On nane len, na keren haramija. Mislinen ko rizk. Amen na mislina ko rizk, amen mislina ko haramija. Allahi te uputinel amen ko pravo drumo, ja Rabbi. O tumen me robja, tumen dive raća te keren haramija, a me inum spremno te oprostinav tumen. Allahu ekber. So e divno Gospodari si amen. So e šukar Gospodari si amen. Dive raća te kere harami, a o Allah spremno te oprostinel, soske samo te vazde te vastane te kere dova, Allah, ajde, kos. Pa ko ka kerel akava? Vake. Ko? To dad, ti daj, vallahi na. Ti romni, vallahi na. To čhavo, vallahi na. Samo Gospodari Allahi subhanahu ve teala oprostinel sa. Samo Allahi subhanahu ve teala oprostinel sa. Hem akava hadisi kudsi, prenosini amenge o Muslim. Oleske, phralalen, te uputina dova Allaheske subhanehu ve teala, valjani uslovija. Allahi te priminel amari dova, valjani uslovija. Sar o Allahi te priminel amaro namazi, valjani uslovija. Savo uslovi? Pa našti phene Allahu ekber, hem odma te dža ki sedžda. Našti. Allahi na priminela asavko namazi. Soske? Nane ruku, nane akava, nane, nane, nane. Valjani uslovija. Postine Ramazani, ko 12 sati tharke jekh cigara. Primimo Ramazani? Našti. Soske valjani te postine celo dive. Uslovi te priminel o Allahi Ramazani, valjani kote o sabale dži ko akšami te na has, te na pije. Ama uslovi o Allahi te priminel te dove, šun so valjani te kere. O roba našti približinel mange nego odoleha soj mange najdraže, najšukar. Našti približine tut ko Allahi angleder so na de Allaheske odova soj najšukar, najdraže leske. A soj najdraže leske? Soj najšukar te de Allaheske? O farzija. O farzija. So znači farzija? O namazi. Na jekh, na džumaja, na, na. Pandž namazi. Ramazani, zekati, hadž, i tako dalje, i tako dalje. Znači, farzija kote o Allahi subhanehu ve teala. Pa o robo približinel pe mange nafilenca sa dok me na zamangav le. Pazi. Približinel pe mange nafilenca sa dok me na mangav le. Kana tu kere nafile dobrovoljno diso, o Allahi zamangol tut, mangol tut. Pa dikh akana kana mangol tut o Allahi so phenel. Kana me zamangav le, ovav olesko sluh so šunol, o dikhibe so dikhol, o vas so dolol, o pro so phirol. Allahu ekber. Kana bi tad rodol mandar sigurno diso me bi dava le. So znači odova? Valjani te kere o farz, valjani te kere dobrovoljno, pa Allahi te mangol tut, pa te kere dova, pa tad o Allahi del tut so mange tu. Kana bi rodola mange diso, me bi dav le, kana bi rodol mange oprost, bi oprostinav leske. Kana bi rodol mange zaštita, me ka zaštitinav le. Prenosini amenge o hadisi o Buhari. Pa savo uslov te kera, so te kera? Soske o Allahi na priminela amari dova? Dikha mo redosled sar džal? Valjani o farz te kere, valjani o suneti te kere, valjani dobrovoljno te kere, te mangol tut o Allahi, tad ka te kere dova. Amen ni prvo, ni dujto, odmah dža ko četvrto. Ja Rab, de ma. Stop, ač. Kaj dža? Pra, o Ibrahim ibn Edhem, jekh prilika, kedinđa ko stanovnikija ki ti Basra. Pa phenel lenge: Stalno amen, akala manuša phenen Ibrahimiske, stalno amen, phenel, kerela dove. Pa Allahi na priminela amenge dove. Soj razlog so Allahi na priminela amare dove? Savo tano razlog, soske? Pa Ibrahimi phenel: Rode averestar pomoć, a na kote o Allahi. Odoleske Allahi na priminela te dove. Sar odova? Kobor manuša roden pomoć ki ti majka. Letnica, tirba. Oj, gudli majko. Mi buri nane la čhave, bre, majko. Pa kade, bre, majko, gudli e me čhaveske čhave? A? Rodinđan, šaj Allah ka oprostinel. Abe si panda manuša, so ane panda uputime. Panda roden ki ti majka. Panda roden ki ti letnica, tirbe, diso. Odoleske Allahi na priminel te dove. Jekh. Pendžaren e Allahi, ali olesko pravo na den. Allahu ekber. Vallahi, amen but šukar pendžara e Allahi. Soske ov amaro gospodari, ov i tano stvoriteli, ov dinđa amen akaja životo, ov ka lel amaro životo, ov ka sudinel amen ko sudnjo dive, ov ka čhul amen ko dženeti ili ko džehenemi. Amen but šukar pendžara, ama na da lesko hako, na da lesko pravo. Pendžara amare pejgambere sallallahu alejhi ve sellem. Hem manga amare pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Hem mislina, hem phena amen sledina e pejgamberi alejhi selam. Manga leski sunna e pejgambereski alejhi selam. A kana avola amenge kojta, cida amen. Na džana sar te čhiva sunneti e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem ki praksa. Nane samo namazi, mo phral, sunneti. I brada nane samo sunneti. Te čhine te kratke pantula sunneti. Te ave ki džamija non stop sunnet. Nane samo adava sunnet. Celo to životo tano sunnet e pejgamberisko alejhi salatu ve selam. So avol ke valjani te kere. So avol ke valjani te dikhe. Dali kerđa adava pejgamberi alejhi selam? Na. Kerđa le, bujrum. Na kerđa le, ci tut. Našti kere niso tu so na kerđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. E kana ka kere dova, Allah na primini ti dova. Soske? Soske? Na sledine pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Čitinen o Kurani, a palo leste na kere. Čitina o Kurani, kere valjani te kere namazi. Pa dobro, ka kera džumaja, ka dža ki džuma, subhanallah. Aj muslimani na, dža ki džuma, znači, džuma nane. Samo džuma te ove musliman. Kaj pandž namazi? Ha? Kaj pandž namazi? Nane. E pa nane musliman. Nane musliman. Soske valjani te da snaga te ova šukar muslimanja, inšallah. Han ko to Allaheske blagodatija, a zahvalinen oleske, avereske. Allahu ekber, vallahi oja. But phrale šunđum, dok hine ki Angela Merkel, a neka ol sasti Angela Merkel. Dinđa ma sa so si ma akava. Allahu ekber. Sa so si ma me akava, sa bogatstvo, sa i dinđa ma. A čume na dinđa tut toj, alo. Na dinđa tut toj. Nego dinđa tut o Allahi. Allahi delo bereketi, Allahi delo rizk. Samo tu inana sebepi so lana kate. Kaske dinđa, ko dinđa okolenge ani Kosovo? A? Ani Srbija? Ko dinđa lenge te hal? I Angela Merkel na bičhala le socijalno, nego samo kate. Leske zahvalinen Allaheske ano sa so isi tut. Ma zahvalinen manušeske. Leske o Allahi te arakhol amen, ja Rabbil alemin. Vakeren so i šejtani tumaro neprijatelj, a katar sledinen ole. Subhanallah. So phena amen, euzu billahi mine šejtani radžim. Ci dale, a katar so kerela ov tu dok. Allah. Sar phena euzu billahi mine šejtani radžim? Sar? Sar sledinen oleske stope. Subhanallah. Ma sledinen o stope e šejtaniske. Ma sledinen o korake e šejtaniske, se kana ka sledine, vallahi ka dža o them ka zaglavine. Ka zaglavine. Ske cid. Sa so smetinol, sa so misline so ka čhivol tut ko harami, cid. Cid, naš. Soske odova sebepi so ka čhivol ko harami. Ako nane tut odova sebepi, onda našti ka kere harami. Vakeren te, vakerden phenel soj o dženeti istina, ama ništa na kere oleske. Subhanallah, čače. Amen phena, inšallah ka dža ko dženeti. Okej, so kerđan dženeti? Pa, me ava ki džamija. Oja ki džamija, beše ko TikTok celo dive. A eram ni džan ki džamija. So kerđe ki džamija? Sikljan jekh ajeti? Na. Sikljan jekh hadisi? Na. I so ave ki džamija? Samo te vakere romnja ki sijan ki džamija? Na. Džane so o dženeti hako, ma na dele lesko pravo, na zaradine ništa te dža ko dženeti. A džane so valjani te dža ko dženeti. Primer. Džane so valjani te dža ko Auslender, te le Aufenthalt. Ja kana phenen ke valjani mange Lohnabrechnung, valjani mange slike, valjani mange akava, valjani mange akava, valjani, sa valjani kola dokumenta te le Aufenthalt. Tu phenen, na be, na la, ok, lila manca. Ka den ma Aufenthalt, pendžaren ma. Dža odori hem na den. Koj krivo? Tu inan krivo, soske on pisinde tuke so valjani te spremine pa te le Aufenthalt. Hem Allahi phenđa amenge so valjani te spremine pa te dža ko dženeti. Ako na le tu odola dokumentja potrebne, nane dženeti, mo. Sar so nane Aufenthalt. Sar so nane Aufenthalt. Hem Allahi te arakhol amen, hem Allahi te pomožinel amen, ja Rabbil alemin. Subhanallah, bihamdillah. Elhamdulillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu alejhi ve sellem. Vakeren soj tano džehenemi istina, a olestar na našen. Sabe na naša? Amen manga te cidam te oja, tu mange te cide te, ma te buča na ciden pe. Te buča so kere tu na ciden tut ko to džehenemi. Soske sa te buča so kere, sa prema o džehenemi dža. Vallahi te arakhol amen, ja Rabbil alemin. Vallahi billahi, phralalen. Amen čače muslimanja hinam, hadžije hinam, umradžije hinam, namazi hinam, Ramazani, sa hinam, sa. Ama prokleto te ovel o šejtani. Soske? Možda po dek puti ov krivo, ama možda po dek puti amen inam krivo. Našti kera stalno šejtani krivo, pazi. Pa amen da inam krivo po dek puti. Sar bi te na kera šejtani krivo? Phenela, hine jekh lav, tigar, ko kavezi. Akana džal jekh čhavo te khelol peske ole. Džal akana o šejtani, phenela e čhaveske: Cito be katar. Phenela: Soske be, te khela ma. Ma cito kotar, phenela, ka pipine, phenela, e lavi ka hal tut. Posle ka phene: A o šejtani kergja adava. Cit? So znači da? Amen dža prema lo harami, amen pipina le, amen brčkina le. Posle ov hal amen. E, posle koj krivo? Šejtani. Ne, ne šejtani te, nego tu injan krivo soske geljan te brčkine le. Amen but često brčkina la telefoni, subhanallah. Nane so te kera, mukhe le tele, 1 minut odma dole. Nane, samo te dikhe so isi so nane, pa pal mukhe le. Vallahi, ker 5 minuta te na dikhe, tu našti ka izdržine. Samo 5 minuta muk. Našti izdržine. Te dikhe len te na dole le, nema šansa. E tu brčkine le, pa posle ov hal tut. Ov hal tut. Vakeren soj o meribe hako, a oleske na spreminen tumen. Allahu ekber. Koj amendar spremno avdive te merel? Nek vazdel pe vas, hajde. Koj avdive spremno te merel? Sare dara. Niko na vazda amaro vas, soske na inam spremno. A te phenav amenge dži ko, injan spremno te džan ki Makedonija? Ehe! Sare, soske Mercedes si ma, benzini si ma, pare si ma, kartice si ma, geljum be za čas. Spremni inam za putovanje so kerina amen. A na inam spremne za okova putovanje so ka dža, hem nikad na kerina amen. Nikad na kerina amen. Hine jekh kraljo, hem olesko sluga. Amala. Pazin, kraljo hem sluga. Amala, but amala. Znači amala. O kraljo vakerela e slugaske: Slugo, ka pučav tut jekh pitanje. Ako odgovorine mange, ekvaš o bogatstvo klo. Ako na odgovorine mange, sarijenge ka vakerav tut so injan dilino manuš. Dogovoreno? Dogovoreno. Pučela le o kraljo pitanje, akava na odgovorina. Pa tu injan dilino. Okej, pa me injum dilino. Ama sar ka džanen o narodo so tu injan dilino, pa? Phenela o kraljo leske: Ale akava kaš. Hem phir oleja, kaj ka dža phir oleja. Kana ka dikhen o manuša so isi tut akava kaš, automatski ka džanen so tu injan dilino. Dobro. Len okova kašo, hem phirela, kana dikhen o manuša, a, phenela, dikh akava dilino, dikh akava dilino. I sare phenena leske dilino. Palo neko vreme, o kraljo nasvalol, nasvalo o kraljo. Amala. Džala akava kana te posetinol le. O kraljo, ve selam alejkum. Ve alejkum selam. Sar injan? A, phenela, na kerava amala, na injum šukar hič. So phene bre? A, phenela, mi se čini ka džav jekh baro, baro drumo. Hem na ka irinav ma više. Ej, phenela, abe kraljo. Sluga. Phenela, Allah ile, phenela. Baro odova drumo, pa but baro. Na ka irine tut više, pa na ka irine više. Allah ile, phenela, dali spreminđan tut akale drumoske? Pa vallahi, te ovav iskreno, na. Sar be kraljo, phenela, e, sa kova baro drumo. So valjani te džan te na irine tut, te na spremine tut? Vallahi, pa na spremine. E, phenela o kraljo, ale akava kaš akana tuke. Phirav le tuse, tu injan dilino be čhave. Sar šaj tu, jekh baro drumo isi tut baro. Hem dža, hem te na irine tut, a te na spremine tut. Me mange, tu injan dilino. Ale akava kaš. Me prvo valjani te phiravav odova kaš. Soske čače na spremina amen. Vallahi, amare buča vakeren so amen na spremina amen. A te inam iskreno, sare valjani te phirava le. Soske amare buča dičhaven so na spremina amen. Soske molina Allahi, Allahi te oprostinel amare haramija, ja Rabbi. Hem te na lol amari duša dok na kera halalija, ko haramija na. Te lol amari duša ko namazi, ki sedžda, ki džamija. Ko najšukar thana Allahiske subhanahu ve teala. Me mora te ačhovav, si dosta, ba, mora te ačhovav. Hem molin Allahi subhanahu ve teala, Allahi te rakhol amen koto haramija, ja Rabbil alemin. Allahi te rakhol amen koto zulumčarija, ja Rabbil alemin. Allahi te rakhol amen koto zulumi, ja Rabbil alemin. Allahi te rakhol amen koto javne hem o tajne haramija, ja Rabbil alemin. Allahi te omogućinel te priminel amare dove, te čhol amen ko dženeti, ja Rabbil alemin. Allahi te omogućinel amare daden, amare dajen ko dženeti Firdaus te rakhel len, ja Rabbil alemin. O Allah, kasko dad hem i daj na kaj dunjaja, ja Allah, čhiv len ko dženeti, ja Rabbil alemin. A kasko dad hem i daj tumende, dikhen len phralalen, lendar zaradin o dženeti, ja Rabbil alemin. Hem molin Allahi subhanahu ve teala, Allahi te bašakerel amen, te čhol amen baš zajedno ko dženeti, dženeti Firdaus amare pejgamberija, sallallahu alejhi ve sellem. Molin Allahi subhanahu ve teala, Allahi te rakhol amen sarinen, hem molin subhanahu ve teala, Allahi te oprostinel amenge, hem te čhol amen ko dženeti Firdaus, ja Rabbil alemin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.